Tanya ku iya baru, kira baru meh tuan ku madah. Enda amat 13 ringgit ke. Okey, okey, okey kelati ku din. Keluar ka aku sepuluh ringgit. Nganti lu sekejap ku ngaga bisi uhh wallet ku tinggal ba kerita ka aku. Ke bendar ka ngeritu ade seleng. Nemu di seleng deh. Masuk dalam kerita chik puh ku semangat puji Tuhan bisi ga tudah tiga ringgit duit siling bayar aku ngagai iya. Ya. Ha, terima kasih lah angkat lu angkat aku. Nadai nadai madah nama nama aku angkat aku. Bini yang madah, anak jerak. Anak jerak. Nuan udah mangkung aku 13 ringgit madah ngaku anang jerak kat dalam hati ku din. How insensitive can you be? Alu udah nya aku lalu nadai ngagai kedai agi. Aku enda nemu lah mayuh mayuh bala kitai Iban sigi rindu enda bepangkung ke pangan diri ke dalam ati ku din. Enti kitai enda kia kitai ga padah ke papas. Nya baru siti aja contoh agi mayuh contoh lain. Agi mayuh cerita ku sebenar tapi ku enggai cerita abis. Lagi madah siku dengki ke siku siku dengki ke siku. Ukai nama sida iya enda nemu deh laban kitai tu ok kaban diri empu. Imagine lah kaban kaban diri empu ngadu penyalah lubah kitai ko munyi. Aku ka nesau ngagai bala kitai lah part becas cas ke pangan diri tu. Nitih harga standard laban kitai enti kitai start business kitai enda lalu terus kaya juta enam. Berunding sebedau mangkung pangan diri. Ya. Sebedau nya aku deka meransang bala kita subscribe ngagai YouTube kitai nulung aku lah. Nah. Lebuh aku balat sayau ke bala kita. Kira kena ke nya aja lah ari aku minggu tu. Aku Mister Klee Janai and I approve this fucking message.